Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Dota kha 23 Nipi ni, March kha 23, 2025, kal khat sung thuthangte gen kikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Chin State ah 2025 tan 12 laivuanna kinei. Tedim galkap len 299 pan galkap khat PDF Zoland tungah ki-ap. Tedim khuapi Mualtuk vengah inn khat kang. Falam khua lakna pan CNO, CNDF commander khat le PDF Zoland khat in hong nusia. Kalay, Yangon, Mandalay vanleng sap 10,000 ta khang. Falam Township Tlangzar khua ah galkapte vanlam dona hangin mipite tenna inn li kisia. PDF Zoland in warning statement suaksak. Falam khua kidona galphual sung pan SAC galkap bu Dubu Muji Weilin Thun si. Chin State ah 2025 tan 12 laivuanna kinei. 2025 kum Myanmar gam ah tan 12 matriculation examination laivuan sangnaupang vekpi 208,889 pha in Chin State pan laivuan ding sangnaupang min sayin pia 556 lak pan sangnaupang 408 in laivuanna nei thei cih thu kiza hi. March kha 17 ni pan laivuanna kipan thei uh a, March kha 22 ni in laivuanna man thei uh cih thu le Tedim khuapi Sakollam sangpi pan laivuan sangnaupang 150 val om ci hi. Kumpi lam vaisaite in laivuan sangnaupang khempeuh aktui tang 20, mami pha khat, maltova le bawngnawi cihte zong piakna nei uh cih thu pilna lam vaisaite tungtawnin kithei hi. Tukum Myanmar gam sungah Chin State in laivuan sangnaupang a tawm pen nihna hi a, laivuan sangnaupang a tawm pen kum zong hi cih thu Myanmar Naingan Sazit Uzi Thana lam pan sayin a suahsakna tungtawnin kithei hi. Tedim galkap len 299 pan galkap khat PDF Zoland tungah ki-ap. Tedim khuapi Mualtuk a om SAC galkap len 299 pan galkap khat in galvan pawlkhat tawh March kha 19, 2025 ni-in PDF Zoland tungah ki-ap hi cih thu March kha 22, 2025 ni PDF Zoland te Facebook laimai tungtawnin kiza hi. Tedim khuapi Mualtuk vengah inn khat kang. Tedim khuapi Sakollam Mualtuk veng galkap len khang Tedim Tonzang lamzikpi tunga om Pa Thang Lian Tuang inn March kha 20, 2025 ni nitak lam nai 6 hun pawlin kang hi cih thu kiza a, Tedim khuapi a om meiphelh mawtaw nih in phelh himah le kiphelh zo loin a kima om innte lawh man lo ci uh hi. Inn katna a hang pen gamkatna pan a lawh hi ding ci-in khuamiten gen uh hi. Falam khua lakna pan CNO, CNDF commander khat le PDF Zoland khat in hong nusia. March kha 13, 2025 ni-in Falam khua ah SAC galkapte le Chin Brotherhood thautawi kipawlnate kikapna pan CNO, CNDF pan commander Salai John KC in a liamma hang le PDF Zoland pan Zam Kim Mung in galphual pan hong nusia cih thu kiza hi. Hih kikapna pen March kha 12 ni pan 14 ni dong ni thum sung hi a, mipi thautawi kipawlna lam pan SAC galkap pawlkhat le galvan zong honkhat ngah uh ci hi. Tua banah hih ni thum kidona khit zawh SAC galkap a cian laiteng galkap len nusia in taikhia uh a, SAC galkapten galvan leng tawh bomkhiat uh cih thu Chin Brotherhood thautawi kipawlna pan thugenkhuan a nei Salai Tin Mi in gen hi. Kalay, Yangon, Mandalay vanleng sap 10,000 ta khang. Sagaing Division, Kalay khuapi vanleng tual pan Kalay, Yangon, Mandalay lam a leng vanlengte vanleng sap 10,000 ta khang cih thu March kha 20, 2025 ni-in vanleng letmat zuakte genna tungtawnin kithei hi. A beisa hun sungin Kalay, Yangon vanleng sap teng 5 kim pan tu laitak teng 510,000 ciang khangto a, Yangon Kalay ahih leh teng 450,000 ciang kahto ci hi. Tua banah Kalay Mandalay ciang teng 330,000 hi ta a, Kalay Monywa pen teng 275,000 tung ta ci hi. Falam Township Thangzar khua ah galkapte vanlam dona hangin mipite tenna inn li kisia. Tu laitak kidona a nasiatna mun ahi Falam khua pan tai 11 a gamlatna Khalkha Falam lamzikpi tunga om Thangzar khua ah March kha 16, 2025 ni zingsang lam nai 1 kimin SAC galkapte in vanlam pan bom a khiatna uh hangin mi tenna inn li kisia gai ci hi. Khuamite a tamzaw phial galtai uh ahih manin mipite kuamah sukha lo ci hi. PDF Zoland in warning statement suaksak. March kha 16, 2025 ni-in PDF Zoland thautawi kipawlna in thautawi lo mipite tungah thu om lopi-in matna, kemcingin bawlsiatna le thahnate a bawl thautawi kipawlnate tungah warning statement a piakna uh PDF Zoland Facebook laimai tungtawnin kithei hi. Tua lai sungah December kha ni 10, 2024 ni-in Chinland Council thautawi kipawlna sunga om CNF, CNA le CDF Tonzangte in lungsim cidam lo mipi khat manin that uh hi cih thu. March kha 11, 2025 ni-in Bukphil le Ngalbual khuami mimal 12te a thu om lopi-in Chinland Council thautawi kipawlna sunga om CDF Hualngo ramte in man cih thu le February kha ni 6, 2025 ni-in Ngalbual khuamite nih ZRA thautawi kipawlna in manin that uh hi cih thu teng kihel hi. Hih bangin gam sungah thautawi lo le mawhna nei lo mipite tungah a tatsiatnate uh ZFU PDF Zoland in nakpi-in kinial banah mailam hunte ah zong human right tawh kituak lo gamtatna khempeuh kipawlna tuamtuamten a palsat nawn loh nading zong warning pia uh hi. A palsat teitei a om le ZFU PDF Zoland in mipi tawh dingkhawm tawntung ding ahih manin a hun zui-in action kila toto ding cih zong pulak uh hi. Falam khua kidona galphual sung pan SAC galkap bu Dubu Muji Wailin Thun si. Chin State Falam khua ah March kha 17, 2025 ni-in Chin Brotherhood thautawi kipawlnate in SAC galkapte omna phual Khalaya 268 a simna uh pan galkap bu Dubu Muji Wailin Thun si cih thu kiza hi. Chin Brotherhood thautawi kipawlnate in SAC galkapte omna a um cihna uh pan point honkhat ngah uh a, galkapte in zong vanlam pan bom a za a sim bang khia uh hi cih thu kiza hi. Hih kikapna a pian mani March kha 16 ni-in SAC galkap lam pan gal huh ding zong puak uh ci hi. A beisa November kha ni 9, 2024 a kipan Chin Brotherhood thautawi kipawlnate in Falam khua lak zawh nading SAC galkapte a do tohtoh uh hi a, galkapte omna tampi la zo khin uh ci hi. Tutung kidona ah khat bek a cian lai galkapte omna phual ahi Khalaya 268 lak zawh nading a sim laitak uh ci hi. Kei ka min Cing Khup hi.